Россия ийэлэрэ общественнай түмсүү Горнай улууһугар киин региональнай форуму тэрийэн ыытта. Манна биһиги корреспондеммыт Анна Семенова сырытта. Илин эҥэр уонна Бүлүү бөлөх улуустарга маннык региональнай форум ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, киин улуустар форумнара Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээх тэрилиннэ. Маннык форумнар форумна ыытаммыт биһи билин бу улуустарга уопсай үлэ-хамнас барарын көрдөрүөхтээхпит. Сыала соруга оннук. Оннуттан туох саҥа проекттар баалларын көрүөхпүт. Форумҥа улуус уран тарбахтаах ийэлэрин быыстапкатын үгүс киһи сэргээн көрдө. Киһи сэҥээрэрэ диэн манна биһи үксүн аан бастаан норуот маастардарын олох ааттаах-суоллаах норуот маастардарын үлэлэрин, ону тэҥэ кинилэр үөрэнээччилэрин, кырдьаҕастар түмсүүлэрин үлэлэрэ эмиэ кэлэн тураллар. Иис-уус умсугутуулаах эрээри уустук эйгэтигэр кэрэ аҥардар аатырбыт модельер Августина Филиппова мастарыскыайыгар сылдьан үгүһү биллилэр-көрдүлэр. Саамай улахан барҕа махталбын этиэхпин баҕарабын Августина Филипповаҕа. Кини биһиэхэ наһаа бэйэтин үлэтин аһаҕастык, наһаа дириҥник, дириҥ үлэлэрин боростуойдук киһиэхэ кэпсээн биэрбититтэн сөхтүбүт, махтайдыбыт. Биһиги буоллаҕына бу кэлбиппитин бу дьоннор үлэлэрин-хамнастарын билээри, хайдах үлэ барбытын, тугу үлэлииллэрин сүрдээх элбэх үлэни көрдөрдүлэр уонна бары хайысхаҕа барытыгар тэҥник тахсан иһэллэр эбит. Форумҥа тэтимнээх сайдыы араас уларыйыы-тэлэрийии быыстала суох киирэ турар аныгы үйэ ийэлэригэр психологическай көмөнү, кинилэр иннилэригэр турар араас хабааннаах соруктары, эппиэтинэһи, бииргэ түмсэн үлэлээһин хайа да түгэҥҥэ кыайыылаах-хотуулаах буолуохтааҕын, онуоха ханнык проектары олоххо киллэрэн үлэлиэххэ сөбүн дьүүллэстилэр, резолюция ылыннылар. Анна Семенова, Иван Слепцов, Саха телевидениетэ, Горнай.